dia, ketawa dia, ketawa. Kebakaran ya, Dek. Kebakaran ya. Mana? Dari tadi. Jalan. Nah.